Ydy, mae'r seren Taylor Swift ar y ffordd i Gaerdydd, a'r ferch o Nashville yn perfformio yn Stadiwm y Principality nos yfory. Ond mae'n debyg fod ganddi hi ddiddordeb yng Nghymru yn barod. Yn ei halbwm newydd, The Tortured Poets Department, mae hi'n enwi'r bardd Dylan Thomas yn un o'i chaneuon, ac ers hynny mae'r gân wedi tanio diddordeb disgyblion ysgol Ystrad. Fi'n cymryd fel lot mwy o interest ar ôl clywed yn can Taylor Swift, a fi'n really surprised fi wedi clywed hwnna, achos fi'n dwlu ar barddoniaeth. Felly oedd clywed enw bardd Cymraeg yn can Taylor Swift yn just lovely. Fi ddim yn gwybod bod cerddiau yn wedi cyffwrdd a fe'n mor influential i llawer o bobl, hyd yn oed fel yn America. O'n i ddim yn gwybod llawer amdano Dylan Thomas cyn, ond ar ôl gwrando i'r can a gwrando i enw Dylan Thomas, o'n i fel, falle byddai'n edrych mwy amdano fe wedyn. Mae un athrawes yn yr ysgol nawr yn defnyddio'r gân Cardigan yn ei gwersi Saesneg ac yn falch bod enwogion fel Taylor Swift yn sôn am feirdd o Gymru. Mae fe'n dod i barddoniaeth yn enwedig. Mae dysgwyr, maen nhw'n ofni cerddi os yw fi'n onest, ond beth o'n i moyn sicrhau yw bod ni'n neud cerddi sy'n gyfredol, maen nhw'n gallu uniaethu gyda. So ddim bwysig i fi falle cael rhywun fel Taylor Swift i ddeall bod nhw'n gallu gryndo a darllen cerddi. O'r ystafell ddosbarth i stadiymau llawn ar draws y byd, mae'n amlwg felly bod Taylor Swift yn cael dylanwad ym mhobman.